Herkese selam. Bu videoda lezzetli bir pizza tarifi var. Bir hamur yoğuruyorsunuz ve 4 tane büyük boy pizza çıkıyor. Maliyeti dışarıda yediklerinize oranla gerçekten çok düşük. Ayrıca istediğiniz malzemeleri ekleyebildiğiniz için de kendinize özgü pizzalar yapma fırsatı buluyorsunuz. Gerçekten ben evde yapmaya başlayalı pizzaları dışarıdan sipariş vermek istemiyorum. Hem evde daha lezzetli oluyor hem de daha ucuza mal edebiliyorsunuz. Denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Hazırsanız yapımına geçelim. Pizza sosu için tavayı ocağa aldım. Altını da açıyorum. İçine 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Hemen arkasına tepeleme 1 tatlı kaşığı da domates salçası ekliyorum. Salçayı kısık ateşte yaklaşık 1 dakika kadar kavuracağım. Salçayı kavururken ocağın altını kısmayı unutmayın. Eğer çok yüksek ateşte olursa salçanız hemen yanabilir. Salçayı çok az kavurduktan sonra 2 diş rendelenmiş sarımsağı ekliyorum. Sarımsağı da şöyle bir karıştırıp diğer malzemeleri ekleyeceğim. Şimdi üzerine 2 su bardağı domates sosunu döküyorum. Son olarak baharatlarını ekleyeceğim. Burada silme 2 çay kaşığı kadar tuz var. 2 çay kaşığı fesleğen. Yine silme 1 çay kaşığı karabiber. Domatesin tadını dengelemesi için de yarım çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Ardından malzemeleri karıştıracağım. Artık ocağın altını orta ateşe getirebiliriz. Yaklaşık 2-3 dakika sos kalınlaşana kadar pişireceğim. Sosumuz hazır. Çok da güzel bir kıvamı var. Bunu sadece pizza sosu olarak düşünmeyin. Makarna ve yemeklere de çok yakışan bir sos. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ocağın altını kapatıp bu şekilde soğumaya bırakacağım. Artık pizza hamurunu hazırlayabiliriz. Burada 4 su bardağı un var. 1 su bardağı da kenara ayırdım. Bunu pizza hamurunu yoğururken kullanacağım. Şimdi kenara alıyorum. Şimdi unun ortasına bir havuz açıyorum. İçine 1 paket instant kuru maya. Mayanın üzerine de 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şeker mayanın daha kolay aktive olmasını sağlıyor. Unun kenarına da silme 2 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Son olarak 2 su bardağı ılık suyu ortasına döküp yoğurmaya başlayacağım. Yoğurmaya başlıyorum. Hamur toparlandığında şöyle kenara alıyorum. Tezgaha ayırdığımız undan dökelim. Hamuru daha kolay yoğurmak için tezgaha alalım. Hamuru tezgaha alırsanız çok daha kolay yoğurursunuz. Şimdi üzerine biraz da un serpiyorum. Elime yapıştıkça un ekleyerek yoğurmaya devam edeceğim. Elime yapışıyor. Biraz daha ekleyeceğim. Unu azar azar eklerseniz daha kontrollü eklemiş olursunuz. Böylelikle un miktarını fazla kaçırmazsınız. Evet, hamurumuzu yeterince yoğurduk. Böyle hafif ele yapışan ama una da doymuş bir hamur elde ediyoruz. Ayrıca kenardaki unun tamamını kullanmadım. Burada 1 su bardağı un vardı. Yaklaşık yarısını kullandım. Yani böyle bir hamur yaparken 4,5 su bardağı un yetti. Söylediğim gibi unu kontrollü eklemenizde fayda var. Çünkü markasına göre ihtiyaç duyacağınız un miktarı değişebilir. Şimdi derin bir kap alıyorum. İçine 4 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Hamuru da alıp içine yerleştireceğim. Şöyle zeytinyağına buladıktan sonra üzerini kapatıp yarım saat mayalanmaya bırakacağım. Hamur yeterince mayalandı. Şimdi tezgaha alacağım. Önce rulo haline getireceğim. Daha sonra 4 parçaya böleceğim. Hamuru mümkün olduğunca 4 eşit parçaya ayırdım. Şimdi her birini beze haline getireceğim. Önce şöyle toparlıyorum. Daha sonra elimde yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Şimdi bir tanesini tezgahta bırakıp diğerlerini kenara alacağım. Bu hamur çok yumuşak bir hamur olduğu için elinizle bile kolaylıkla açabilirsiniz. Ama dilerseniz merdane de kullanabilirsiniz. Hamurumu yeterince açtım. Ben ince hamurlu pizzalar yapacağım için kalınlığını bu şekilde bıraktım. Siz de dilediğiniz kalınlıkta açabilirsiniz. Şimdi fırın tepsisini alıyorum. Tabanına da pişirme kağıdı yerleştirdim. Şimdi pizzaya tat vermesi için pişirme kağıdının üzerine mısır unu serpiyorum. Hamuru da mısır ununun üzerine alacağım.
Mısır ununu dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Ben sevdiğim için ekledim. Eğer pişirme kağıdı kullanıyorsanız tabanına hiçbir şey dökmeden hamurunuzu yerleştirebilirsiniz. Ama doğrudan tepsiye yerleştirecekseniz biraz un ya da mısır unu ekleyip o şekilde hamurunuzu almalısınız. Diğer türlü hamurunuz tepsiye çok fazla yapışır ve kaldırmakta zorluk çekersiniz. Şimdi hamuru merdaneye sarıp tepsiye yerleştireceğim. Hamuru tepsiye aldıktan sonra düzeltebilirsiniz. Önce hazırladığımız pizza sosunu tabanına süreceğim. Daha sonra rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Daha sonra dilediğiniz malzemeyi pizzanıza ekleyebilirsiniz. Ben sucuklu yapacağım. Ardından biraz kapya biber, biraz da yeşil köy biberi ekliyorum. 1-2 tane de çeri domates ekliyorum. Ben pizzaya zeytini de çok yakıştırırım. Son olarak biraz da konserve mısır ekleyeceğim. Pizzamız fırına gitmeye hazır. Yalnız ortanın bir alt tarafında pişireceğim. Diğer türlü üzerindeki malzemeler biraz yanabilir. Ortanın bir alt tarafında pişirirseniz eğer çok daha dengeli pişer. Şimdi pizzayı alıyorum. Önceden ısıtılmış 240 derece fırında yaklaşık 10-15 dakika pişireceğim.